Entong udah pulang? Alhamdulillah, udah, Peh. Udah pulang. Alhamdulillah kalau Entong udah pulang. Ya udah, mendingan sekarang Entong istirahat. Chat Ipeh kagak usah dibales ya. Sampai besok. Assalamualaikum. Gue minta lo jauhin Erin. Bakal gue bikin hancur lo. Maafin Tong, Rin. Kok teleponnya di reject ya?